Эфирге сатуннар үтөкенен. Кин курат баалыга Евгений Григорьев, Эльдар Ханга бейдет тарги көрүлүбүт суал мерени билгендерди. Көрсүүгө Айсы Николаев оттары тутуу үлете республикөрдөн мелжи ытылыктан этти. Барбадылсы президентин бастыкы Солбиячы Дмитрий Садовниковка бапруу быгарыга кыттыгаргар сурдактады. Онон курат жалтата балагынын кинеха билдери алууга. Эльдар Хан ыттары тутар пуңга көрүлөр үпхарчы хукелинге самой үрдүк болар деди. Мантадыла көрүлөрүбү сөпкө тууганыны кетирин адлааныйды. Онун теге бейде салжар кыйларга тухана сокону отсыслана сон эксперттер ырдаларга ыңгырында манна илтүмен уну Госдума депутаттарын орволлора улаханын этти. КЧС быйытынын күйрдү бола курука автодорожный округ КЧС бедилине эннегинен отон тух бар территориябиттен тух бар мэрия бармасыны бардым мунулар жондор бары мохонулар он патрулирование он отлов или так вот на бортном бортом кюрюне фишаковки отловка бионтан тахамас на патрулирование он без бригады отловка и автодорожного круга то пар кюш барта он набрал он турак курка и тардуган ханаджилла брайн тарга бартегар юлия тохтавака барыга и бетю час. Народ депутаты кылга пятнистех сыгын ден федеральный сокуңа уларыты келерехтере. Ол егер жалдык ыттары анал ветеринарный препарат көмөтүнөн өлөрөр кыга мекерехтере. Бутунан хилтүмен аграрный политикага сиз комитетин президентиле Андрей Находкин этер. Кылга пятнистех сыгын ден федеральный сокуңа 2010-га сылтан дойду бары регионы гарлоку кирер. Маныха тустах сокуңа беги тута үгүз итага хикөрбүппүт. Саха сирен курдук устук климаттах кең регион ратата учоттама. Беги мандыха оробочы бөлөк терен уларыты келдерер үлени сағылабы пыт ден нахуот кенедер. Федеральный сокуңы олоран билген ыты тутан түрөбет ухабат гына операциялан бұғы тұруран баран төттүрі ыталар. Одуха үлтімен депутаттара ыты ден пуыну сотору тұрарсалар. Нукумону 90-й ой уан сәтті күнігер үлтімен пленарнай мұнағар көріктірі. Атын сонунга Россия школы вернечлерин кыңгы кычсынылага 90-16 күнүгер дири болгон сөп. Мандык баарыны Госдума депутата Яна Лантратова, Үйрәк министрин Солбиячы Сергей Кравцов көрүтү керетти. Маныха Үйрәк бланыттан калба тугар парламентаридер каникулу атын күннер суаттарыгар ухатарга этигилердилер. Онтон Роспотребнадзор Салаячта Анна Попова брагниктар кенне дойдуга эпид балагыня омикронтан сылтан устуурон сөбүн. Үйе бир улуу угар агыс тудай хого саңа жекүлүн туттардылар жаро түген туунан келер сюжетке. Үйе бирүн хилегер көрүтү сиде суу калбы тулай хоголор ганан чаана желе тутулуп тура. Саңа жылы көрсө үйрүлөк пыгымайгыга агыс хого күлүстөрүн туттартадылар. Желерин документтерге илеп аттастылар. Саңа желерге кирелерге маңнайга бытовой техникалары белек туттардылар. Бесил администрация бул жерде көрүнүштөн урур. Кенде атак оголор башка оголор болдор эмне? Пропискаларынан каян оголор болдор. Оттон 5 жылдан оголорок кек тактар бедели үчүн доллар болдор дейдектерине приватизация берин кайда. Петр Одарусов атынан саңа улус сагат оголор хатчылыылар гастак уаттак жерлери тутан келерде урбанит Ким Николаев. Засыпка сенедде хас улери не купупут. Иногда нам тутан эддетто белем Мария Егорова саңа жерин күлүгүнула маңас нелегиттен келле. Билигин кини чурапчулугар физкультура учутулун эдетигер 2 сылын үйрөнөр. Үйрөгөн битердегене дойдутугар үйе билүгө келен олуксуяр баланнак. Антон Калярхлыктан уже оңыстан барам жевин. Там анан быстывын. Этинен булдан уже тугым спальням бар болар. Бутратчыга булдан тугым уже кухням. Там джаваны тылагым, кухоннай, остол. Еще уют бар болу. Мен билген маны булдан маппаганыны краскалыттарын. Истенетін бірдін. Бо патологын эме, надежный патологын. Короче, чевать на уста. Туспа бас билер тергеннах чахана желенен оғылар үйерюлере үгіз. Улахан кихологы рүктенер бастыға қаддылар аманлық үчігей түгенттен сағаланна. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидение та, Юхэ Блю.
Ахандрар, китайчи сурбабир сыл, хамма луғын үлхе джанугар үгі ситихіне үтеуті мүгі тосқойнды. Ты қағайыстыватыгар өлгі мүйнөйні оққо бұрдыққа куағаны соғы көрдірулері сетестілер. Тутуғы программаларынан әлбәқ саңа джендейін үлі акилді. Лия Яковлева, білімне бір материалы. Ханада боларын күрдік сыл бүтеуте үләхамнас бары қайысқаларығыр түмікті харыта, әхилгі сылғы бұланыры тұрымнағы болар. Аммал ғығыр бұйылғы сыл әтәңге аханырар. Ол күрдік бұйыл тұй қайысыпатын үләхет жана өлгім үйінің үлірі сетістілер. Ол күрдік өттім бұлан бұд, опын бұланы 95 бұраныллы бұд, бұрдық бұд бұланың 110 бұраны толырды бұд. Оны тағаран қормуы ғығыларға дейм. Сина силес оңырутын әме сүйсі тақы бұрын алтаты бұд. Оны ұтта тәңге бұй қыстыққа тәңге хин кейді бітті тек қанады. Онтан тұтыларғы тұқтатыққа бұйыл амал ұғығар қарбақ тұруқтағы желерттен ғыраждандары көрі, тұлайық оны ияға көріте істейді суық албы тұғылыру жәнін қайтшыйы, онтан татын программаларынан әлбәқ саңа жия үләға керді. Барыта бұлан ауыт объектор бұт үләе кейділер, оны тағанын өсі сетей бет қатық қоғарар дені деқ мұмарымын. Ол құрдық переселене программатынан бұйыл келлері оқтақ дебетін застройшық бұт беғы қық берін дебетін боттаты бұт. Бұламыдың ағары толарды бұт, мосталар бұтың бардың тұтан келлерді бұт. Екі түгінші сүрбе бір сыламалығын культуратын өйттерігер қатчықтағыны ақсы баққа әмер аз қайысқаларға сетейлері тұсқойды. Культурал өйттері федеральный тағымнақ бірайеттарға, бірграммаларға күттан, үрімі өнелерін ұттылар саңа абурдуынеларынан қатчылынылар. Там был бы проектыга угостюкал бяхтукуляти биколобра бу федеральный национальный проектор баллар культура егетигар бу национальный проектор сюйен бу амматаға федопата пафатнан норотайн нетин жете капитальный ремонт оңғылына. Культура салтатынанынан бар некоммерческая организация бұйыл президентский фонд культурных инициатив күттан бұ 500 түгінші грант сүйен бұ сақалы ехеттері тоғыстан онына сақалы мас ехеттері оңыруға, сөргітуге онына бұ оңыран тахарыға бірайек сүрьеніме наға жүге грант сүйенмет онтын наға үйерек өте әджавды. Үлінер сылға амма жаны сәргеті әсірді көрдірулері сетихерге, саңа кірбейлері бағылырға сыл сұрып тұр орыналар. Лия Яковлева, Михаил Имшана, филиал өткен, саға келбейіне әті амма. Онтын білі ұлығығар сыл бастың нара аттанылар, оны салғы көріуі. Ағынарар сыл бүлі ұлығығар дойдыға бәрінелі ақболу сылынан білдәрілден түміктер тағыстылар. Ол құрдық сайды түмсі бастың төлбәтеден муниципалны тәрелілер үйінен ұтылар фестивал бастың нара аттанына. Күндің ұқыттыр, фенегенде бітігәрі бұдыралары, ұлы спот тоқсыз бүгілін ұтылары, көрі бүрәғені бастың тәрі бастың нәхілектерін аға бағылықтара. Әтейілгі сылғы бұл көре қалғанын барар. Тонаптан білген бағалықтарттан әтейлер ұқымы ебіт. Бұл көре қөсі тұғылары тұққа өтсөбі, тұға бейкілдері қөөбі. Ол әтейлері бігі түмәммет. Бұл көре қтығы ұқсәпті қолдағына, бұл көре қтығы бұра ұлатығар олары тұғылдері еқпіт. Мен бары нәхілектер ұлықтауқтырын Кәләне әр сарғылақ саңа жолынан туатыға дәлебін. Культура, спорт, социальный сайдыды, қағайыстыбата, финансово-экономическай сайды, онына топсырыны күрді көріңлерінден ұлыс бұд бастың нәхелектерін бұғарар көен күреске. 600-тен тақса нәхеленелік муниципалны тәрелдейлерге бастыңынан бастығы күйлет нәхелеге аттанна. Ағанарар екітінші хүйпе бір хылға бейге нәхеліктігер әдбәқсі тейдер болулар ол күрдік. Основной тұтуыт түвәрд ек қойып, екітінші хүйпе халлаққа бейге осқалы бұл савайыз өкеспеп болан, екітінші хүйпе бір халлаққа тұлақ барысы основной корпуға тұтылдан, тұғыған біріген основной корпуға тұтылдан ек қойып. Адырғылса дивиденеттен хүйпе бір мәдіген суманы ұлды бұт теметі, оннатын бұл чашаңда дейін олақ-солы көхаған участық бұтығар солың ұғыта бара тұрар. Онына водопробуат бұтығар негелекке водопробуат тілдер әңігер материалын ұлды бұт. Еті күрдік түбікті әғірәрі түйе түміктерді әғөсі бір сыл ұрыйонға бігетік аста, онтананы кәлер сыл тосқолы тұрымнанан қаз берді қайысқаға бұланнамы түлелер ұтылықтара, тұрорылығыт соруқтар толуықтара. Манна әбән әттаққа кәлер сыл ұлысқа бүлі чулу жонуғар ананыға. Анна Васильева, Александр Хабытчарова, Саха телевидениета, Бүлі. Сонымыт етіндік кәлер береге көрсе оқа дере.